butharwi bo phasi, omo phasi hai khe omo chathok phasi chathok hwnwi bo ririkha. Jirania SDPO Komol Krishna Koloi ni chaitokmung bai paithago tangsal aisugo Kailashahar amchaini bwkrani nokni Sumit Rupini no arrest khlaikha Kailashahar tei Jirania thanani police. Bwtharmani yagulo phano Hemano romphreka Sumit Rupini hwnwi koksilsamung tisaka Hema Molsomni bini mama Chintomoni Molsom. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwtani koksilsamung bini mama Chintomoni Molsom se bahanojwkno romphremani yagulo bwtharwi khibika hwnwi. Hema Molsom bwtharjakmani patimungo paithago nukjakha teibo uanamasingcha mangpili. Tangsal aisogo patimungni main culprit Sumit Rupini no Kailashahar amchaini bini bwkrani nokni romwi tubukha Jirania thanani police. Jirania SDPO Komol Krishna Koloi ni twidulmung bai huijak koktwmani bisingtwi koktwma manwi Kailashahar amchaini Sumit Rupini no arrest khlaikha Kailashahar tei Jirania thanani police. Bini mama Chintamoni Molsom khe sao Sumit Rupini se Hemano romphremani yagulo bwtharo hwnwi. Abo simiya bwtharmani yagulo phano Hemano romphreka Sumit Rupini hwnwi bo uanamasingcha koksilsamung tisakha Hema Molsomni bini mama Chintamoni Molsom. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwta Rajesh Molsom khe sao bini mama Chintamoni Molsom se bahanojwkno romphremani yagulo bwtharwi khibika hwnwi. Abo hai kheno main culprit hwnwi romjaknai Sumit Rupini ni phirokmungbo bo mungsa chaya khlaimani kwrwi hwnwi. Khorokthamni juda juda phirokmungno khwnawi investigation khlainai police officers rokni bokhorok mihimna karwi tei mungsa lama kwrwi kha. Khwnawi naidi tangsalo kwtal khe tamo hwnwi saukha Hemani mama Chintamoni Molsom. Ang khai talungsa, ang bagwi naisuk mano rape khaikha. Rape khaiwi yang chwngno khaiba ta sadi hwnwi to ang pai tongo. Darok twi tongwi, aborok wng tongwi chwngno to ang hwno. Hwnkha khai no buino sama tongkha hwnkhe nono borok hok twi hoan hwno. Chwngno abo khaio. Hwnkhe nini bagini no khe bahai khe bwthar bo? Bagini no khaiba bukhurok sepungo, mokolo gusiro, totra maira rogo sino jak bai, bwthara naio, jakung rok latha rok bai to o. Tarpore? Tarpore chwrai hwnwi re bwthai bwswk re wngsi ang bo. Hwnkhe jobordosti khaima. Norok khe aphuru gana o tongo? Chwngno buna naio bo. Sabo buna nai? Kalungsa. Kalungsani bumung asol tamo? Bini mung sai de mano? Bini bumung asol saimaya. Acha, Sumit Rupini hwnmani da? Sumit Rupini ta se saimano. Sumit Rupini na? Hwnkhe kwthwi je omo hai je bwthar phuru rape bo da khlai kha tei waisa? Bo Sonibar dini horo. Aswk bai pengjakya tei waisa rape khai phiro. Mane bwthar bai da khlai na bwthar ya sini? Bwthar bai bo yujung khaio bo. Bwthar bai porjonto khai kha na? Hwnkhe aboni se swkang o waisa gotona wngmani aphuru bo da rape khlai kha? Aphuru khlai maya kho. Aphuru khlai maya kho na? Aphuru khlai rwngmai wngwi ta ulo khai phimani bo. Sonibar dini horo khlai kha ta? Aboni pore khe butharwi phasi rikha da naro? Aboni pore khe bo butharwi bo phasi, omo phasi hai khe omo chathok phasi chathok hwnwi bo ririkha. Hwnkhe sab sab nwng de logi thangkha? Chwng ma thangya. Bo simi no twlang thango? Bo simi thai twlang thango. Hwnkhe nugwi nai hwnkha khe nwng nugwi kha ta? Nugwi nai hwnkha khe ang hachal nugwi kha ta. Hwnkhe nokno rang rok de rwkha bo? Ehe. Rang rwya? Ehe. Hwnkhe nini o bike gwnang tai khoroksa tongnai, bo khe biyango tong aphuru o thwinaini bini dara khe boro tong? Bini dara khe barenda o. Barenda o? Ang bo barenda o. Aswk nini bike ni bujagwi tongmani bwtharjakna nai tongphuru o chiri chiri kha? Chirigo. Hwnkhe norok tamni bagwi chubaya wngkha aphuru? Da kaisa twijak wngkha khe chwngbo gana se thang rwmaya. Bono khe norok da rihina bo da phai? Bo phaio saisong. Sumit Rupini? Bo saisong phaio? Koita rogo phaikha bo abo? Bo phaimani horni 7ta. 7ta? Hwnkhe bo aro da thwi thang? Hopung thua dino bo. Hwnkhe bwtharma khe bo time rogo wngkhna? Bo bwtharmani horni 9ta rogo wngkhna. 9ta rogo? Hwnkhe sabo sabo logi tong aphuru? Nong nogo sabo sabo tong tei? Bo tong, chwrai rok tongo, Parbesa, hwnkhe khe baigna ang aswk si. Jotoi khorok bwrwi? Ano khe buo bo, botolo ba, chuwak botolo bai buna naio. Sabo, sabo, sabo tong? Bumung sadi, sabo sabo aphuru logi tong? Parvesa. Parves. Parves. Wngkha hwnkhe Baigna. Parves tamo? Parves? Parves Rupini. Parves Rupini. Boroni bo? Jinoga nini no. Wngkha khe ano khe tabudi, tasokdi ano hwno. Ang borok tongwi se aphuru bo ang bo banchio. Sabo tongwi? Borok. Sabo borok? Parvesa song tongwi. Khe? Borok buthar phuru bo nukya da? Nukya borok. Parves khe buphuru phai, koitao phai? Bo daitino, sal tongthano bo phaio, game rok thung. Khe tongma khe koitao jora tonglangkha? Bo tongma khe. Bo to hopung thulangya de nini aro? Ehe. Bo thuya abo twi khai khe. Hwnkhe rape khe khorok bwswk khlai laikha? Rape hwnkhe bomang khaio. Bomang no khaio. Norok khaiya? Norok nugwi tongo? Mokol baithang bai nugwi tongo? Hwnkhe nugwi tongkha hwnkhe nwng tamni bagwi norok aswk dol kwbangma tongwi bono mana khaimaya wngkha? Chwngno da bai se tangna naikha, da twijak, da kubukma. Bo rape khai phuru khe chwrai thwi paikha already? Tam bai bwtharkha? Buphang rok bai buo, busi rok rwo, totamai rok lomai rwo, hwnkha khe omo hai khe khai bo bwtharo. O kobong rok bai da se? Aro no a bisna o no? Hwnkhe nwng miya o chwng nini nok bisingo thwi nukmani amo bini thwi no na? Boroni thwi abo, boroni thwi abo? Bini sakni no. Bini sakni thwi. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwta Rajesh Molsom khe sao bini mama Chintamoni Molsom se bahanjwkno romphремani yagulo bwtharwi khibika hwnwi. Amo salni phungni se nung chuak nungjak. Salni amo phungni se nung chuak nungjak do. Chuak nungjak, sabai sabo? Kalung sabai ani mama. Hwnkhe ano omai omai naidi, rang bo rwnai, nok bo rwnai, hisab do ano sikiro. Hai khe guli charnai rok ano sao khe nai rw phaikha borokno, ano khe lama. Khorang kotor khe sadi. Sabno nai rw phaikha? Borokno. Tamno nai rw phai? Ani mwnaino. Nini mwnaino nwng romwi rw phaikha? Nini mama songno? Ani mama songno. Erpore? Erpore bro ano sabo, amo ano mwnai khe terma rang romwi rikha ta, tothara ro ano khobra phaikha. Amo nini mwnaini yasku nangmani? Chirikhokha ta nini mwnai? Chirikhokha. Tophano nwng twlangwi nini mama songno rwi rikha? Erpore? Nini mama songno rwimani pore? Borok direct chopra sokha. Nini mwnaino? No, ano khe lama tong no ta. No lama thangdi hinwi sao. Borok obo khaio. Omo ayang are tanjak khe deba bini tola bo. Ar thangwi omo yakung yak togwi totara sebwi butharikha. Hwnkhe borok omo ayang warthwi blung thangwi phasi khairima hai wngkha. Borok kwnwi no khlaikha? Borok kwnwi no khlaikha. Nwng khe lama o? Ang khe lama o. Chakuk bo tongo, latha bo tongo. Latha khe o bini gati nok chikon tei khaida. Aro tonjak latha. Aro. Sukurbar din koita rogo bwthar khna? 3ta o khaima singkhe ba 4ta, 4ta rogo. Mane 3ta ni gotona wngkha khe rape khailaimani gotona. Borok pari mankhe bwla 4ta rok wngnai. Nwng bo da rape khaina naikha? Ano, ang le lama se tong su. Lama tongkha. Hwnkhe nini mwnai aswk chirikmani khorang khwnawi nini bwkha kisa phano kosto nangkha? Dukhu nangkha. Romwi rw phainai le sabo? Ang no. Nwng bahai khe dukhu nangkha nini mwnaino romwi tubuwi? Mane ang bo omai omai khaijakma se hwnkhe ba koknai se hinwi sa wngkha ba kirikha ta. Sabo koknai hinwi sa nono? Mama songno sile ba kok rwnai hinwi sa. Hakhe na? Bai kha se. Abo hai kheno main culprit hinwi romjaknai Sumit Rupini ni phirokmung bo, bo mungsa chaya khlaimani kwrwi hinwi. Tamo wngmani? Sir, chwng tado puila o ONDC choli tongo chini yango, mane borokni nok side o ta. Hinkhe ONDC cholimani, hinkhe a jaga o polythene tongo do, ONDC khe already complete wng thangkha, hinkhe polythene oko khatijak tongmani ta, chuwi tonmani, a chwrai oko o bwrwini bini bwta khok phai pho do, hinkhe chwng abono naina hwnwi khobor manwi chwng thangkha. Hinkhe oko chini parani chairman rok bo tongo, hinkhe chwng borok kwbangma no thangkha, char panch jona. Hinkhe thangwi naimale a chwrai rokni nogo, bini a chwrai rokni ma baba bo kwrwi do. Hinkhe borokni nogo kunu kwrwi, mairung phano kwrwi, lusung phano kwrwi, piyaj phano kwrwi, chwng borokno khairogwi se chwng borokno dukano phaiye baja hathi rok khe ri rohor do. Hinkhe swngwi mano amo parani borok rokno bo. Tabuk a horo tamo wngkha gotona amo sadi. A horo hinkhe borokno ano mai chadi, mai chadi hinwi ringo do. Hinkhe a bini loge o borok tongo tai masa. Hinkhe ano mai chadi hwno. Sabo? Parbet Rupini do, bobo nugo. Hinkhe bo date ni kok sai tong nwng bo? 3 tarik ni, 3 tarik hor ni. Hinkhe a horo mai chadi, mai chadi hinkha do. Hinkhe ang mai chariya, Amo se chuwak kephek ta bo. Hwnkhe ang bo nwngjak no, chwng adi asa nwngo ta. Hwnkhe mangso rok ang no paio ta. Hwnkhe ang adi no mairung 10 kg rwio borok no. Mairung kwrwi hinwi. Hwnkhe amo parani chairman no sawi ang twlang thango do. Hwnkhe amo se antaji no mo hai hinwi sao, "E, norok tamo wnglai, lai bwthar yo," hinwi da rok bai se tana nai tongkha, o bwrwi no bo tei ano bo. Hwnkhe da bai tana naimani, hwnkhe ang o bwrwi no swngkha, "Tamo wng?" hinwi hwnma se, o bini mwnai bo tongo do, aphuru. Hwnkhe uko chwla ni ta, chwla. O bwrwi ni bini bwta tongo do. Hwnkhe ano se nwng rape khaina naio, hai khaina naio, i ko se di hinwi da bai tanna nai tongkha a bwrwi no bo. Hwnkhe ang a bwrwi no swngkha do, loge loge no sao a bwrwi. Oko ang nono kuno rape de khaina nai khaiya, ma se khaiya hinwi sao do. Aphuru khe complete wng thangkha do. Amse 2-3 din pore khnao kha, ang se rape khaiwi ei ulta sida khai karkha phu, thwi rok kokjak phu, hai hinwi para chukti kubrui thangkha do. Er pore tabuk nwng tabuk. Ar pore chwng. Ar pore chwng oko parani borok koi ekjon ano twlangwi ang salainani thangkha do. Salainani thangmani se nogo kwrwi mang 2-3 bano thangkha. Bini mama song. Bini mama song jotono nogo kwrwi mang. Hwnkhe jodi ang rape khaimani tongkha hwnkhe to proof manjak khamu. Chanogwi mankhamu, a je horo gothnang ya da 3 tarikni horo, amni phung aiwi bo, oko ani dol rok phaio do, ang 10ta jora aro mai mi rok songwi chawi tongkha. Hwnkhe amorok kunu gothna se wngya, amo se chuwak nwng nwngwi dugan rogo satrungo rape khaio, hai khaio rok hwnwi. Hwnkhe khaima se kwrwi, hwnkhe ba jodi khaima nuk khe ba proof phunuk di. Hwnkhe khaima kwrwi hwnkhe ba blood test phano ang khaijaknai. Ang tangma se kwrwi de harok. Amse amo hai dosa rwgwi ano bodnam khai tongo. Acha, hwnkhe Sonibar dini horo khai nwng aro tamoni bagwi thangkha? Sonibar horo? Je thwina naimani horo. Thwina naimani horo ang thangya sir, ang nogo se. Ang sai se maya. Tabuk bini mama sao nwng Sonibar dini horo bini nogo thangjak. Thangya, ani nogo bwrwi tongo, ani bwrwino phano swngmano, ani nana rugi kwlaijak, ani nanani oko bithi se miya raina thango, ang sai se maya sir. Tabuk Poras Debbarma de hwnkha tai khoroksa, tamo Rupini tai khoroksa tongnai? Oko Parbet. Parbet. Parbet no swngmano, Parbet bo chwng ang borok nogo thangphuru Parbet bai Rama malaio do. Parbet se, Parbet no ang twlang thangkha aiphuru. Nwng Parbet bai boro lama malai? Lama malaio o Chumini o. Bo Chumini o? Sarka Chumini o. Nwng khe ang biyang thang? Ang ano maisa phaidi hinwi ringo. A dino Sonibar dini horo? 3 tarikni horo. Sonibar dini horni kok sadi. Sonibar dini horo ang kok diya sir. Je jorao o je chwrai thwimani horo, aro nwng kisa phano involve kwrwi da? Kwrwi sir. Kisa phano kwrwi? Hwnkhe tabuk bini mama sai tongo nwng se bwtharo hwnwi. Amo to proof phunuk di hinwi sadi ta, amo hai sama bai ring ba. Hwnkhe tabuk sabo bwthar khna hinwi nwng uansuk mano bo? Ang uansukmani hwnkhe bono bwthar khna hinwi uansugo. Tamni hwnkhe bini mama, tamni hwnkhe chwng ang o bwrwino rape khaimani kwrwi, kunu kwrwi, jobordosti kose rwna nai khna hwnkhe, bu tok khai khna hwnkhe, a jora twi se thwi khna hinwi ma hino ang khai. Hwnkhe bini mama da bono rape khlai khna? Amtwi no wngna. Nwng kisa phano saimaya? Sir, saimaya. Bai khe thwima rok saimaya. Ano call khainai khe chini nogo police sogwi hinwi sao do ani jethi. Hwnkhe ani kumui no bo police rok swngwi hinwi sawi se ang Kumarghat o train no kharwi auto kadrop se. Tamni bagwi thang Kumarghat o? Ani nanani oko bohogo oko pathor wngo hinwi bonaji raina thango. Aboni swkang khe nwng tamni bonaji naimaya? Amni swkang ang sai se maya sir, chwng Tabuk incident wngmani pore o nwng khobor manmani pore nwng bonaji nahanani kharmani da? Kharya sir. Ang sai se maya a accident wngmani suicide wngmaro ang sai se maya sir. Hwnkhe ang already aro sogwi se ang bo khobor mano do, hwnkhe roge roge phaina khe bo phai maliya, train kwrwi kha. Abagwi police rok call khaikha do ano, phaidi ta khardi, no ang kharya hinwi direct wngsa kha, hwnkhe ang direct parani chairman no call khaikha. Hwnkhe call khaiwi da ojoi amtwi amtwi se ang problem o ani nanani bithi rana phaimani se hinwi ang sakha do, hwnkhe do khana phaidi hinwi sao hwnkhe ba ang. Acha, oro srai srai wngya kho hwnkha khe Sonibar dini horo. Nwng o je mai cha phaidi hinwi hinjakmani, boro mai cha phaidi hinwi hinjak? Amo khe 3 tarikni gothona se sir. Hwnkhe nwng o salka bupra o malai mani boro? 3 tarikni gothona. Hwnkhe nwng Sonibar dini horo khe kunu jaga thangya? Kunu jaga thangya. Nogo no tongo? Nogo no tongo sir. Nini bumung tamo? Ani mung Somit Rupini. Nini para khai? Khamti. Somit na Sumit? Somit. Somit. Sumit. Sumit, Sumit. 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 Hwnkhe nini babuni bumung? Ani babuni mung Santi Kumar Rupini. Santi Kumar Rupini. Boyos bwswk? Boyos 29 bosor. Kada kaijak khana? Kaijak kha sir, ani bwrwi tongo, a bwsa bo tongo. Patimungno twi kotor jwngjalo klaikha police. Phiyaba khorokthamni kokno cherwi mukthang patimung bai milirwi chaitugwi naitugwi tongo police. গতকাল 13/7/2025 ইংরেজি আমাদের জিরানিয়া থানাতে কাঞ্চন মৌসুম নামে একজন ব্যক্তি একটা এফআইআর করেন যে ওনার ছোট বোনকে হত্যা করা হয়েছে। তো এই ওনার কমপ্লেন মূলে আমরা জিরানিয়া থানা case number 2025 register করি এবং ওটার তদন্ত স্বার্থে আমরা এখন পর্যন্ত দুইজনকে অ্যারেস্ট করেছি আমরা এবং একজনকে আটক করে রাখা হয়েছে, জিজ্ঞাসাবাদ চলছে তার। যে দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি তাদের নাম হচ্ছে চিন্তামণি মলসম এবং সুমিত রুপিনী। কেস মানে ইয়ে কোর্টে নিয়ে যাবেন তারা? এটা আগামীকালকে আমরা কোর্টে পাঠাবো। Kwraksalo Sumit Rupini tei Chintamani Molsomno dorbarnogo tisakha police. Borokni sakao thepajakha under section 103 clause 1 of BNS and 08 of POCSO Act. Champaknagarni simi Surajit Rupini ni kokthum, Chini Khorang.